Бу билиҥҥи кэм биллэр күөх экраммытыгар, Саха театрын сырдык сыанатыгар, Дыгын оонньууларыгар умсугуйа көрөр дьоммут бары сахалыы куттаах, сахалыы иитиилээх, сиэрдээх майгылаах, ураты толкуйдаах буоланнар олоххо дьулуурдаахтар, дьон-сэргэ сэҥээрэр ситиһиилээхтэр. Сахалыы аах, бэйэҥ суолгун тобул, олоҕу кытта тэҥҥэ сайдыс! Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну көрө олороҕут уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна биллэн турар дьоллонобун. Чэ доҕоттор, бүгүн бээтинсэ, бары бүгүн Бүттүүн, улаханныын-кыралыын, эдэрдиин-эмэнниин бары күөх экраммыт иннигэр тоҕуоруһан мустан олоробут уонна сөбүлүүр биэриибитин бары көрүөҕүҥ, тэҥҥэ таайсыаҕыҥ, элбэҕи үгүһү билиэҕиҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Чэ, оттон биһиэхэ бүгүн кытта кэллилэр ааспыт оонньууга олох сүрдээх манна оттон туох диэххэ сөбүй элбэх көрөөччү болҕомтотун тарпыт ыалдьыттар бааллар. Ол курдук тиэрэ Алексей Михайлов, блогер, актер, продюсер, норуокка биллэр аатынан Өттүк Леха, Мотор Леха уонна да атын элбэх биллэр образтардаах диэн хоруйбуттар. Өссө Суши Леха диэн. Самый главный бит ол дии. Дьэрэ, уонна кини аттыгар табаарыһа Игнатий Чемчоев, фитнес-инструктор доҕоттор. Дьэ, үчүгэй. Эҕэрдэ ааспыт сырыыга кинилэр боруонса мэтээл ыйытыыларын барытын эппиэттээбиттэрэ. Биир даҕаны көмөлөрүн туһаммакка сылдьаллар. Сөйдьөтөн бүгүн доҕоттордоох кэлбиттэр, ааспытааҥытара өссө элбэх доҕоттор кэлбиттэр курдук көрөбүн. Манна оттон да викторинаҕа буолбакка туора хомуур хапсаҕайга күрэхтэһэ кэлбит курдук да улахан хайаһаҕа уолаттар киирдилэр. Чөнө доҕотторгутун билиһиннэртэ Леха. Бастакы хиэрэй хибитерлээх олорор диэн Прокопий Дягилев диэн недвижимость промегаполис тойоно. Сөп. Ото бу кроссфит ЯКТ диэн бигэ дьарыктанар уолбут Игорь диэн ЖКХ үлэлиир оператор уол. Онтон Григорий и бары билэргит буолуо эмиэ кроссфит тренера, кроссфит создателя диэххэ сөп. Онон ото бу Хамчун Хамчунович Хамчунович. Туох Мирон туох автосервис тойоно. Бэйэтэ автосервис. Ол бар уолаттар Олоо үчүгэй. Үчүгэй табаарыстар дии. Отон олоо бүгүн туох курдук дии. Арба алхаһаба пулаппына оттон мен манна оттон биир чижаа кэлэн маннык тип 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 диэн аста хепте. Хасынан урун киһити буолаары хедерүү дии. Э? Асына болар. А, оны мальчишник курдук бүгүн табаарысын хобуйбут курдук көрдүм. Бүгүн разы барабыт. Чонон эҕэрдэлиибит, эҕэрдэлиэхэйин оҕотор. Наһаа үчүгэй. Биһиги өттүк Лехабыт сыа хиэтэн эрэлибит. Хахалыы. Түт аҥаарга болар. Түт аҥаарга болар. Кристалл холга. Дьэ, олаха хайра бүтүүнэк тиийэрэ буолуо. Ханна буолар? Кэтэһэбит. Кристалл холл диэҥҥэ болар. Уу, дьэ, тиийэхпит. Чэп, дьэ. Чэ, онутун ким биһи Игнатийбыт бүгүн ачыкы кэлэн кэлди. Ааспыкка үнүр мэһэйдээтэ быһалааччы ачыкыта хуоҕум. Ата просто гыдараах паайт буолла. Оннук этэ, дьэ биолог үчүгэйдик уота бэлэмнээн кэлбиттэр. Бэйэҥ кэттин да Леха кэттиэтэ ду. Мин кэттиэтээм. Да. Сөп. Кэтэбитер кэлимэ диэбит. Оттон күндү биһиги күрэхчэбити ханатабыт биһиги биэриибит партнера Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһата. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ. Оттон быраабылатынан буоллаҕына быйылгы сезоҥҥа өскөтө эһиги кыайдаххытына, бүгүн кыайдаххытына, кыһыл көмүс мэтээли ыллаххытына, саас оттон полуфиналга кэлиэххит, финалга ааһыаххыт уонна олох кыайдаххына 100 000 харчыны уу харчынан дьэ ылан үллэстэҕит. Үчүө бэтте дии. Бэт баайбыт. Мин санаабар Лехола сэҥээрди буола Кини уопсайынан Чуну хайдах Уопсайынан олох предприниматель жилкалаах киһи буолан олох. Чэ, Мээнэ оонньуу кэлбэккин бу хаччылаах буолан кэллим батта диөркөн өйгө. Оннук баалла. Сүйэбин диэн кэллим. Оннук. Холобур баарламаа жаханна Оннук. Чэ, бардыбыт онон эһиэхэ ситиилэр баҕарат билигин үрүҥ көмүс ыйытыылар. Кыыллар. Үнүр кыыллары ыйыппытым дуһуохтур. А, сибинье. Сибиньени ыйыппытым да. Туох это, били саха борода, сахалыы борода дии. Саха хибиньете инье. Чэ, чэ, билин да хибиньени эмиэ ыйытыахпыт тохта. Чэрэ, бегемот чугас аймаҕа. Бегемот чугас аймаҕа. Морж, сибинье, носорог, кит. Сразу да этиэххэ буолуо так баҕар сыһан эмиэхпит эмиэ. Мин ханна сибинья буотах, сибинья кабан майгынныр. Это китка буоллаҕына океан хара майыгар атын дельфиннэрин, акулаларын, Носорогун буоллаҕына туох морж моржун сушуга сылдьар буолла. Эй, носорогун. Онтон морж эмиэ уу харамайа буолан майгынныыр буолан сөп. Чэпчэҕэ маннык аны чаһыбытын уурар үһүбүт арба. Кумахча. Isi бүттэн ыла этээриҥ. Сүрүк толкуйдаан. Ото билэн ураак буолааппатта дибит дьиҥэр. Билэн ураак. Кэтэһиэххэ ини. Бүтэһик кубах түһэрин диэн. Ыраах өссө даҕаны. Эбэтэр көмө ылаҕыт туй. Ханатабын эһиэхэ үс көмө бар. Иккитэ доҕотторго көмөлөһөллөр, биирдэ 50 на 50. Хайыытый? Эн туох диэний? Олох морж морж болон хөп де. Бегемоту көрбүккүт да уопсайынан. Бегемот дер онно носор носорогу биир тоққа бар була. Бегемотун да. Бегемотун уга хажа була. Вот би континентҥа дии курдук. Биир айылҕа. Да. Ок, хада. Бүтэ аллайы. Бүтэ аллайы. Чэ, онон хайыгыты? Тугу? 50 на 50. Чэ, эн эттин. Чэрэ? 50 на 50. Көмө ылаҕыт да? Көмө ылаҕыт. Көмө ылаҕыт. Аха, сөп. Бу ыйытыыга Марула билэбин диэбитин дии. Чэ, ол гынан ырырҕаттын да. Атан, ажа. Чэ, көмө була көмө. Көмө албаппыт ча. На. Ата ханнык тянын? Ата көмө. Морж диибин мин. Эмиэ дьиҥэ. Морж буоллай. Морж буоллай. Та билбэтим атан. Миитен Ата билин туһамматахпытына уже хайаалар. Андык андык. Туһамак биирдэ туһанан хаалар эмиэ үчүгэй дии. Эбэтэр Морж. Тем морж. Иннигитер өссө уон ыйытыы бар, а? Морж. Морж. Оча эппиэттиигит. Морж диэтигит. Морж. Помочь другу лавту. Помочь другу. Чэ, помощь другу диэн ылаата. Чэ, ылыаххайын Морж, морж. Морж. Хуох, морж, морж Помощь друзей диэн доҕоттор көмөлөрүн ылаҕыт да хуохту. Хуох буолу. Чэ, чэ, эппиэттээн түргэнник. Морж. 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 Морж диэн ыллыбыт чэ. Эппиэт. Ото эн тоҕо билин ыллыбыт септе эппиэти ыллыбыт. Билин хайдах даҕаны Да. көлбөрүйбэт. Ото мин эйитиэппин баҕарабын. Эн тоҕо доҕотторгун хайаабатын. Ылларын ыллыбыт. Уже ыллыбыт. Ыллыбыт Окончательно, да? Окончательно, нууччалыйтанга. Чэ, эппиэтин баһаалыста көрдөрүҥ. Леха. Чэ, болдум. Кит, кит бегемот самый чугас аймаҕа. Да? Хайар олох хас эрэ мөлүйүөн ыраах анараа өттүгэр биир кыылтан исе таххыбыт кыыллар. Тэмиэ анны курдук уга ыһдьан. Ону буоллаана учуонайда дакаастаан тураллар. Онуттан хайча доҕоттор, э ол онугар үчүгэй баҕайы оонньууну билэхтээтигит, били халгыы баран мальчишниктииргитэ хата бириэмэ көһүннэр, халгыы үөркэтэ. Таксида хагастаан. Чэ мин эһигини буолата биллэн турар, бу чэ олох уолаттар олох иһин биир мэтээллээх баран эрэҕит дьэ да үчүгэй батта. Илии тутурдаах, өттүк харалаах, дьэ бу бронза мэтээли дьэрэ Игнатий Чемчоевка таһынабыт табаарыстар. Дьэрэ уонна биһи Лехабытыгар дьэссе төгүл Лехабытын ыал буолан эрэнэн эҕэрдэлиэххэйиҥ. Харсын олох Дьокуускай куоракка буолбатах хабайба буолара буолуо диэн буолар. Олох кытаат үчүгэй байтык. Уонна эһиэхэ табаарыстарбар дьэр бу бэйэм бэлэмнээн таһаарар алгыстаах ааттар диэн журналбын икки нүөмэрин бэлэх уурабын. Биирэ Сайа, биирэ бу Матвей Евсеев биһиги хаамай ытык дьоммут туһунан тахсыбыт. Бу тоқтаан ди пубата эйиэхэ эмиэ маннык икки нүөмэр. Эппэ. Чэ, үчүгэй байтык. Махтал. Өссө даҕаны кэлэ сылдьыахпыт. Өссө мочути бэлэмнэмэ кэлээриҥ хэпта. Чэ, доҕоттор, чэ, эһиннигитигэр Алексей Михайлов уонна Игнатий Чемчоев доҕотторун кытта биһиги атаарабыт. Ылыкаалары. Түлүпүөммүт. Чэ, уоттар кытаатын, үчүгэй баайдык. Хэп, көрдүү тахайдах кудуй хақалар биһи уоттардаахтыя, олох хайа хагалар. Чэ, отто билигин биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ көтө көрсүөххэйиҥ. Баһалыста көр. Баһалыста киирин, киирин, киирин. Сөп дэрэ, оттон бары бэккэ диэн билэбит. Бүгүн кулун тутар баһалыста. Кулун тутар алтыс күнэ. Ол эбэтэр аҕыйах хонугунан дьэ биһиги олох дойду үрдүнэн биһиги аан дойду үрдүнэн дьэ аан дойду дьахталларын күнүн кулун тутар ахсыс күнүн дьэ сааскы сандал бырааһынньыгы үөрэн-көтөн туран биһиги бэлиэтиэхпит. Онон кыргыттарбытын биһиги үлэбитигэр бүгүн эмиэ эҕэрдэлээтибит ахан. Атын тэрилтэлэргэ даҕаны эмиэ бырааһынньыктар хаҕаламмыт буолуохтаахтар. Онон билигин биһиги оонньуубут кыттыылаахтара баһаас эһиннигитигэр көрсүөххэйиҥ тэрэ эстрадабыт биллэр ырыаһыта, эдэр ырыаһыта Ирина Файрушина таһынабыт олоббары. Уонна дьэрэ кини аттыгар доҕоттор тапталлаах эбэтэ Ирина Ильинична Михайлова. Ирина эбэтэ педагогическай үлэ бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайына, Сунтар оройуонун Хатан сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, сыана бэтэрээнэ. Сөп. Дьоноттон биһиги ыалдьыттарбытын билиһиннэрдибит. Онуттан билигин рекламаҕа тохтобул кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Анаҕас көнтүлүөн диэн хаһай? Ону баба ханты били. Ону оттоҕум эн билинэтэ буоллаҕа үрэхтээх киһи буоллаххына. Плот 18 час айаннаабыт. Сырдык санаанан салайтарар уон саастаах кыракый уолчаан олоҕун көрдөрөр «Сарыал. Дорога к солнцу» диэн сахалыы киинэни кулун тутар ахсыс күнүгэр киэһэ уон чаастан көрүҥ. Весна начинается с магазина «Она». Новая коллекция. Изысканный, элегантный, непринужденный стиль. Торговый центр «Рио». Третий этаж. Кулун тутар тохсус күнүгэр Саха академическай театрыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова Алаас кыыһа 25 сыллаах айар үлэтин бэлиэтиир дьоро киэһэтигэр ыҥырар. Саха театра. Кулун тутар ахсыс күнэ. Куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын. Сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн. Ырыа дьоро киэһэтигэр ыҥырабыт. Сааскы ырыа. Оҕо дыбарыаһа кулун тутар ахсыс күнэ Истии Дубайааным ырыатын бырайыак киһи аймах кэрэ аҥардарын күнүгэр анаан байаанынан ырыа алыптаах киэһэтигэр ыҥырар. Истии дуу байааным ырыатын. Весенняя акция минус 15% на котлы Липснеля и дымоходы. До трех суток непрерывного горения, надежность и простота эксплуатации. Успей купить по выгодной цене до конца марта. Липснеля Арктик. Проверено полюсом холода. Кулун тутар хэттэ күнүгэр Саха театрыгар, Кулун тутар аҕыс күнүгэр Кулаковскай аатынан культура дьиэтигэр, киэһэ түөрт уонна сэттэ чаастан Сахабыт сирин дьонун сэргэтин күллэрээри үөрдээри, олохпутун уһатаары, ылбаҕай ырыаннан күннээҕи түбүгү сымнатаары, сааскы маҥнайгы көр-күлүү ырыа-тойук эҕэрдэ кэнсиэригэр ыҥырабыт! Онон күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй саҕаланна. Реклама барыахпыт эрэ иннинэ мин билиһиннэрбитим ол курдук Ирина Файрушина уонна кини тапталлаах эбэтэ Ирина Михайловна Ирина Ильинична Михайлова кэлэн олороллор. Онон кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна доҕоттор баһаалыста бырастыы гыныҥ эрэ. Сонно тута мин бырааһынньыгынан эһиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй сибэкки. Баһаалыста. Сэрэ. Махтал, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй бырааһынньыгынан эһиэхэ үчүгэй настырыыны баҕарабыт. Уонна дьэ бүгүн Үчүгэй баайтык дьэ бырааһынньыктаан настроенияҕа олоруоххайын сөп. Оонньуубутун саҕалыахха. Оттон ыччатыгар Ирина эн эбэҥ аатын ылбыккын. Мин эбэм аатын ылбыппын. Кини аатынан миигин ааттаабыттара гынан баран кыратык тупсаран биэрбиттэр. И буква оннугар Е букваны гыммыттар. Тоҕо диэтэрин ийэлээх аҕам сөбүлүүр французскай ырыалардаах ырыалаахтар эбит. Ирена, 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 Иону Сурчан ырыата. Онон сиэттэриннэр Ирена диэбиттэр. Онно онно би эбэҥ аата оруну хөп түбэһэр буоллаабыт да Онон наһаа үчүгэй Ирена уонна Ирина кэлэн олороллор. Сөп. Оттон эһиги яхха бүгүн кимнээх көмөлөһөллөр? Доҕотторгут кимнээх кэллэри? Дьэ, туох баар ама өйдөөх аймахтарбын булан кэллим. Бастакынан бу мин эдьиийим Октябрина Егоровна диэн. Мин тетям. Сөп. Мамам бирге төрөөбүт, мамам бирге төрөөбүт балта. Бу кийиитим мин бирге төрөөбүт братым кэргэнэ Ньургуяна диэн. Оннуттан биһиги дьүөгэбит Хаар Харчана диэн. Сөп, наһаа үчүгэй. Теже курдук, онон аймахтаргытыттан, доҕотторгутуттан хаамай дьэ оттон Диалог талан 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 кастинг бэҕэтин ааһан ааһан кэллилэр диye ыҥырдыбыт диye. Сөп. Отон Ирина Ильинична наһаа үчүгэйгин, олох эн ытык хаастаах киһиэгин, ону булатто олох сандал хаас курдук бу хибэкки курдук наһаа кэрэҕин диэн түгэнэ туһан диэхпин баҕарабын. Сөп. Дьэ оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Оонньуубут быраабылата маннык. 15 ыйытыы баар буолар уопсайа. Онуттан эһиги бастаан 5 ыйытыыны эппиэттии чэпчэки ыйытыылар боруонса мэтээл киэнэ, онтон үрүҥ көмүс 5 ыйытыыта, онтон аһара бардаххытына кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылара бааллар. Ыараан иһэллэр ыйытыыларбыт. Эп да. Вот. Уонна үс үстэ үс көмөлөөххүт, ол курдук иккитэ ыҥыран аҕалбыт доҕотторгут көмөлөһүөхтэрэ уонна биирдэ биэһин биэһин диэн икки сыыһа эппиэти ылан быраҕар. Хөп. Онон чэ ситиһиилэри баҕарабын, кытаатыҥ чэ. Дьэрэ, аҕалаатым. Гонг тыаһаата. Дьэрэ, бастакы ыйытыыбыт. Кыыс оҕо анала. Дьэрэ, туох анала буоларый? Ийэ буолар, омук, кэрэ анала, уол анала. Кэрэ. Кыыс оҕо анала тугуй эбитэр? Кэрэ ийэ буолар анала. Аха, кыыс оҕо. Омук анала диэччилэр. Аха, не диэччилэр. Кыыс оҕо омук анала. Кыыс оҕо омук анала дииллэр. Ирина Ильинична бу манна көрө олоруоххун сөп. Эппиэттэр манна бааллар. Сөп. Онон буоллаҕына, эһи эппиэккит? Б. Омук. Кыыс оҕо омук анала. Инне диэччилэр Уол анала им буолбатах да. Ох. Омук анала булдар була. Омук анала. Сөп, омук анала. Хайа бар омукка кэлген кыыс. Сөп, ылабыт, онон дьэрэ баһаалыста биһиги кыттааччыларбыт Б, Б диэтилэр, омук анала дииллэр. Кыыс оҕо омук анала. Сөп эбиту, сыа эбиту, көрүөххэйиҥ баһаалыста. Дьэ, биир ыйытыы баар бастакы ыйытыыбытын эппиэттээтибит. Дьэрэ, дьэ уонна халгыы баран иһэбит. Кулун тутар ахсыс күнүгэр Кулун тутар ахсыс күнүгэр дьахтар күнүн билиэтииргэ ким туруорсубутай? Коко Шанель, Мари Кюри, Жаклин Кеннеди, Клара Цеткин. Клара Цеткин. Клара Цеткин. Клара Цеткин. Коко Шанель буолбатах. Уох. Уох. Онон Ирина Ильинична эн эппиэккин ылабыт. Эн тоҕо наһай олох маннык бигэтик баҕатык эттиҥ хайдары бэйэҕэр олох эрэллээх баайдык. Эрэнэбин ол иһин Биһи бэлэмнэммиппит. Бэлэмнэммиккит, да? Аха. Сэ буну оттон мин санаабар Хэбиэскэ кэмҥэ оттон Клара Цеткинин элбэхтик кэпсээбиттэрэ, элбэхтик хайаабыттара буолуо, да? Сөптөнөн Клара Цеткинин эпиэти ылыахайын доҕоттор. Баһалыста компьютер би сөптөөх эпиэти көрдөр. Клара Цеткин дииллэр сөп дуу, сыыһа дуу? Тере. Самый сөп. Клара Цеткин уонна Роза Люксембург эмиэнне иккиэн буоланнар туруорсубуттара. Оттон бу дьахталлар оччотооҕуга дьахтар быраабын көмүскэһэннэр, дьахтар үлэлиир чааһын аҕайтаннар уонна уопсайынан уопсастыбаҕа уопсастыбаҕа дьахтар оруолун тэҥнээн биэргэ онно туруорсаллар, ондуктара оттон ити туох буолан таххар. Кэнники бырааһынньык буолан хаалар. Сөп дьэрэ үһүс иитиитигэр барабыт. Экзюпери Маленький принц диэн остуоруйатын билэр буолуохтаахха. Дьэ бу Маленький принц таптыыр сибэккитэ. Эп, дьэрэ Роза, Лилия, Мимоза, Гортензия. Варида Ярата ыйытыыбыт. Ханнык дианагын? Маленький принц диэн айымньыны ханаан кэлэбит аахпыт буоллахытына кини таптыыр сибэккитэ ханнык этэй? Роза, лилия, мимоза, гортензия. Көмө ылыаххытын сөп. Олох өндөөбөт. Ким точно билбэппин. Мин эмиэ үчүгэйдик билбэппин. Көмө ылабыт да? Көмө ылабыт. Чэ ылыахха. Хайдах көмөнү ылаҕатый? Доҕотторгут көмөлөрүн да? Доҕотторгут кел. Доҕотторгут көмөлөрө. Сөпчөрө баһаалыста доҕоттор микрофон ылабыт. Саҥара хаҥарыҥ. Онтон мин тоҕо эрэ эмискэ Роза дии санаатым. Тоҕо диэтэрин хайдар оннук өйбөр хаалан хаалбыт Роза диэн. Сөп. Роза да? Эрэллээххин эппекке? Аһара үс бырыһыан буолбатар эрээри тоҕо эрэ Роза курдук өйдүүбүн. Сөп, Октябрина Роза диир, чэ, онон диэрэ эдьиийгит, кыыскыт. Эппиэтин ылынабыт да? Ылынабыт бу. Да? Өсө токуй диэспэппит да? Туох диэппитин ылынабыт. А? Отойон түһэриллэххин эппеккэ? 50 на 50. Тере? Эчэ бириэмэ таппакка Роза курдук өйдүүбүн. Ото туох да диэн он атын версиям хуох онтон чотоккуйдаан баар биэһэн биэһэн ылыаххытын сөп. Роза булун хеп диһанын. Роза диһанныгым да? Сөп, тере, хайыгытый? Роза диэн ылынабыт. Роза диэн ылаҕыт. Тэтэ битинэн булар була. Ирина Ильинична ылаабыт диэтин. Чэ, оччотугар ылабыт. Маленький принц диэн остуоруйаҕа дьэрэ принц таптыыр сибэккитэ ханнык сибэккитэй Октябрина Роза диэтэ хайдар ону көйдөөн хаалбытым диэтэ аны туран ийэтэ Ирина Ильинична эмиэ хайдара кыыһыгар эрэнэр курдук эбит. Чэ, баһаалыста сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ. Роза ду, Лилия ду? Роза. Наһаа үчүгэй. Уопсайынан Роза диэнтэн биһиэхэ Розаттан туох бар сибэккилэр бар оттон сарыыссалара буллаҕа. Дьэ хаамай кэрэ сибэкки диэн ааттыыллар. Онон Розаны принц наһаа сөбүлүүтэ. Булак тыыннаах сибэкки курдук көрбөккө, онно тыыннаах туора киһи курдук саныыр этэ киниэхэ. Оттон эһи бэйэҕит сөбүлүү сибэкки ханныгый? Розаны сөбүлүүн. Эн Розаны сөбүлүүгүн. Сәбәтэ Ирина? Мен пиону сөбүлүүбүн. Пиону. Сөп. Сэрэ, пион эбин аха кырыһыбай. Салгыы дьэ эмиэ арыйда ото уустук оҕус ыйытыы онуттан хин биир дьэрэ боруонса киллэрбиттэр онуттан боруонса диэн ыйытабын. Болҕойобут. Куоска тыҥыларга ким киирсибэтий? Куоска тыҥыларга Аха, ким киирбэтий? Аха, манул, Ой. гепард, куница, үүс. Үүс диэн... Хайдах вопрос эбит. Үүс диэн тугуй? Ирена. Үүс диэн тугуй? Үүс диэн отон күндүтүүлээх. Хахарыгар баар үүс. Бэдэр атыннык аттылар. Бэдэр. Дьэрэ, онон бу ааттаммыттартан хайалара эһи санааҕытыгар куоскатыҥаларга балартан ким киирсибэтий? Көрөттө батакылла. Манылы доконецына гепарысы телевизор көрбүтүм буолу. Дьэрэ толкуйдаан көрүҥ. Холобур, ити билин аай бэдэр диэти. Бэдэргит куоскатыҥа киирсэ да киирсибэт? Бэдэр хайдар майгыннар курдук. Кирсен хөп курдук. Куоска курдук. Ото гепард хайдаҕай? Гепард саамай түргэн. Ол токин эме хаддары кирсен хөп курдук. Э, мантан халгы дет кимнәк Это манул онно куница диэни Билеттээбэт. Кыла көрбөтөх. Билбэппин бала манул куница. Сунтарга хуохта манул игин. Атын ата хуохта. Атын ата хуох. Куница диэни хаанда истибэтэххит Истибэтэх эппин. Манул дааны куница диэни улахан истибэтэхпин. Сэрэ? Ханнык киирсибэтий? Эбэтэр эмиэ өссө көмө туһаныаххытын сөп. Отон холобур маннык аата хороҕор билбэт булаха хороҕор маннык туох баар буолааччы дьэ аатыттан киһи эрийэр дьахайдара маннык холобур манул диэн куоскатын кыл баар буолуон сөп да эбэтэр куница диэн куоскатын кыл баар. Куница диэн буллаанан хаддэреми ынник аатынан хаятха атын хоҕус курдук эбит. Дьэ. Манул буллаанан Билеттээбэ кыыллар. Сөп, онон дьэһигэ пиэкит. Ой, арай турааллыбытта би. Так. Биһэн да биһэн барбыттым. Бартын туттан бартын туттан кэсүттэр да. Бронзаға ди. Се. Чэ, били нуучалар этэллэр дии, была не была диэн бараҥҥын биир эмит тугу тутуохтаан кэбис. Анаан ханна ытарый? Кыргыттар ута интуициятын холбоон. Да мин интуициям наоборот үлэлиир. Ага. Сэрэ, эһиги эппиэккит? Чакуница. Сеп. Ирина Ильинична буоллун диигин. Ударбаппын диye. Сөп. Чэ, чутугар эппиэтил куница диэтилэр. Бу ааттаммыт кыылартан куоскатыҥыларга киирсибэт үһү куница. Сөп дьэрэ. Сөп тусыыһа дуо? Сыстыгыта туран бараҕыт. Дебет, бет. Куница. Куница куоскатыҥы буолбата. Куница арыйда ити киискэ, нуоркаҕа олорго ордук барсар. Хэпте. Куницаттан жаха эмиэ саҕанньах баҕата тигэллэр игин. Манил диэн хадар маны туора маны киитире курдук көстөр. Эмиэ бэдэргэ бэдэргэ ордук майгынныыр манул диэн сөп. Сөп, дьэ үчүгэй. Онон төн биһиги билиҥҥи туругунан боруонса түөт ыйытыытыгар эппиэттээтибит. Аны билигин кыракый реклама тохтобул кэннэ биһиги салгыахпыт оҕоттор. Манаҕас көнтүлүөн диэн хаһай? Ону баба ханты били. Ону оттоҕум эн билинэтэ буоллаҕа үрэхтээх киһи буоллаххына. Плот 18 час айаннаабыт. Сырдык санаанан салайтарар уон саастаах кыракый уолчаан олоҕун көрдөрөр «Сарыал. Дорога к солнцу» диэн сахалыы киинэни кулун тутар ахсыс күнүгэр киэһэ уон чаастан көрүҥ. Мууһу ыллатар маастардар Егор Степанов, Алексей Андреев Канадаҕа тиийэн сахалары аатырдан кэллилэр. Быһа эфиргэ уһанан көрдөрүөхтэрэ. Повар Николай Атласов сордонтон минньигэс бүлүүдэни хайдах астыахха сөбүн көрдөрөр. Бу туһунан эр санаа биэригэ кулун тутар алтыс күнүгэр киэһэ тоҕус чаастан быһа эпииргэ көрүҥ. Туохтан да кэтэһиилээх сааскы бырааһынньык. Кулун тутар тохсус күнүгэр Сахаайа уонна Александр Бурнашовтар сырдыгы, сылааһы угуттуур дьоро киэһэлэрэ. Сааскы күн бэлэҕэ. Дорогие наши якутяне, будем рады видеть вас в нашем цветочном магазине Сибаки. У нас всегда свежие и качественные цветы. Мы находимся по адресу Лермонтова, 47. Күн бүгүн үөрэн-көтөн тураммын аан дойду дьахталлар күннэринэн биһиги эбэлэрбитин, ийэлэрбитин, тапталлаах эргэннэрбитин, сиэнчээн кыргыттарбытын ити бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу билиҥҥи кэм биллэр күөх экраммытыгар, Саха театрын сырдык сыанатыгар, Дыгын оонньууларыгар умсугуйа көрөр дьоммут бары сахалыы куттаах, сахалыы иитиилээх, сиэрдээх майгылаах, ураты толкуйдаах буоланнар олоххо дьулуурдаахтар, дьон-сэргэ сэҥээрэр ситиһиилээхтэр. Сахалыы аах, бэйэҥ суолгун тобул, олоҕу кытта тэҥҥэ сайдыс! Күндү көрөчүлбүт эһиги өркүнөй оонньууга холбоннугут, уну биһиги оонньуубутун салгыытабыт. Ирина Файрушна, тапталлаах эбэтинээн Ирина Ильинична Михайловалыын кытталар оллор. Наһаа үчүгэй бу эбэ уонна сиэн иккиэн кытталар оллоро. Бу курдук мэлдьи көлүөнэлэр ситимнэрин быспакка куруук билсэ, алтыһа сылдьалларыгар мин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр оһуоба бу куоракка олорор дьон, бу улууска олорор дьоҥҥутун кытта куруук түлүпүөннэһэҥҥит, эбэтэр бырааһынньыкка эҕэрдэлээҥҥит, куруук билсэ сылдьар буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Чэрэ, биһиэхэ биир ыйытыы хаалла. Билин биир ыйытыыны эппиэттээтэххитинэ эһиги боруонса мэтээли ылаҕыт. Сөп? Чэрэ, баһаалыста маннык диэн. Отон мин санаабар манна эрэнэбин Иренаҕа. Да. Баҕар билбэтим, баҕар эбэҥ билэн туруо. Чэрэ, Номоххо этиллэринэн, Вольфганг Амадей Моцарт диэн биллиилээх композиторы ким дьааттаан өлөрбүтэй? Бах, Сальери, Бетховен, Шопен. Моцарты, да? Ага. Так, номоххо этэллэринэн. Ото онтуктара буоллата дьиҥэр үһүйэ номох курдук. Хэп туга улахан хуох. Тоҕо диэтэрин биһи. Ол гынан баран бу биллэр, бу туһунан айымньылар бааллар. Холобур, аҥардас Пушкин айымньыта баар. Эбэтэрин эдэр киһи буоллаххына баҕар Россия ырыаһыта, композитора Игорь Николаев эмиэ ырыалаах. Өссө Игорь Крутойдуун ыллаатылар ити дуу. Өссө де. Аха. Моцарт и ким буолуон эбий? Так, мен буллаанын музыкальный колледжка үөрэнэмсэ. Эстрадно-джазовый гаһа. Оны буллаанын биһиги музыкальный литератураптар бу композитордары барыларын барбыппыт. Барыларын олох тухпар произведенияларын истибиппит, историяларын үөрэппиппит гынан баран биһиэхэ бу маннык историябытыгар маннык туох буоҕат. Ата бу билиэте Номох дил, аха. Номох номохтуҥу ол иһин булу. Ол иһин токкуйдубун. Баҕар ол барастан олохтоон өлөрбөтөө буолуо дьиҥ-дьиҥэр. Ону ол гынан баран норуокка оннук баран хаалбыт. Моцарт ох кыраддаҕыттан этэ. Мин хатам Сальери диэп бу. Моцарт и Сальери диэн да? Сальери булу диэн. Моцарт и диэтэ дии. Моцарт и Сальери. О, Сальерини барбатах эбит. Бах Бетховен Шопен барбыппыт. Сальери булу диһанегин, Ирен диһанегин. Токкуйдууларабын. О, оту били. Тохпун ханыыларабын үөрэхпин. Так. Сөп. Сэрэ? Билиэрдээх биллиилээх дьон хайдах бэйэлэри өлөрүөхтэн хөбөй холобур баах Бетховен, Шопен наһаа биллиилээх бэйэлэри. Моцарт и Сальери. Бет бүддьэһиэхтэрэ да неужели аадыахтара буолуо диэн. Сөп дьэрэ. Ирина Ильинична Сальери диир. Онтон дьэрэ Ирина. Чэ, эн эппиккинэн хайата хачахча аха. Минник Сальери. Эһи эппиэкки да чөтүгэр? Сальери. Сальери. Эбэҕэр хайдара кини тугар Эрэллэхпин. Хайдара кини хаятым. Чэ-чэ биһэ пиэти лыахайын Сальери диэн буолла. Баһалста эһиэн аҕата дьэ номоххо этиллэринэн Моцарт диэн билиилээх композиторы ким дьааттаан өлөрбүтэй? Сөптөрө? Сөптөөх эппиэт. Баһалста. Ирина Ильинична сөп сыһа Ура! Биһи бронза медаль ыллыба. Бронза медаль ыллыыр эбэҕин сыллаан ылла хаачы оло. Бу Мин өссө төттөрүтүн эппитим бата Ирина Ильинична билбэтэ болу диэбитим хата кини тайда. Кини тайда. Вот наһаа үчүгэй. Тоҕо ник таханаатык? Ото бу биллиилээх композитордар хайдах композитор өлөрүөхтэрэ. А, кини дьэ логикалаабыт. Кини инник логикалаабыт. Холобур, Сальери наһаа биллэр буолбатах диэн этте кини. Хэп, ото дьиҥ-дьиҥэр наһаа биллэр хэп да. Олох бэйэтин кэмигэр олох Моцарты кытта тэҥҥэ баран испиттэр. Хэп да. Олин булана Пушкин, Моцарт и Сальери диэн улахан айымньылаах. Аны туран эппитим курдук Игорь Николаев эмиэ ырыалаах Моцарт и Сальери диэн. Онон дьэ ити биллэр хоҕустуох. Онон дьэ үчүгэй эйиэхэ өссө үөрэххэр өссө бии эмиэ биир туох буоллаҕа. Инниден кэпсиир эппинэ. Иннэ диэн. Дьонун эҕэрдэ боруонсаны ылбыккытына. Махтал. Наһаа үчүгэй. Миэхэ махтаныман бэйэҕит билиигиттэн ылаҕыт. Аһа, да. Сөп. Чоттон билигин үрүҥ көмүскэ киирэбит. Үрүҥ көмүспүт ыар ыыр. Оҕо оонньообута буолбата. Ити барыта оҕо оонньообута диэн буолла да? Отто хайдар хайдар арида буккуллубут соҕус арида ыарахаттар эмиэ киирбиттэр эбит. Чэ буоллун. Отто дьэ Отто дьиҥэр билин дьэ ыарахаттар кэлэллэр. Бэлэмнэнин. Эһиэхэ икки көмө баар биирдэ доҕотторгут көмөлөрө биирдэ компьютер биэһэн биэһэн диэн. Аха, туттубатах. Кытаатан дьэ Бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриибитэр биһиэхэ Ирина Файрушина уонна кини тапталлаах эбэтэ Ирина Ильинична Михайлова кэлэн олороллор. Оттон өссө быһааран эттэхпинэ биһиги бары сөбүлүүр, ытыктыыр ырыаһыппыт Ангелина Файрушина кыыһа уонна күн күбэй ийэтэ кэлэн олороллор. Чэрэ, ыйытыыбыт маннык диэн. Бастакы ыйытыы маннык үрүҥ көмүскэ. Эффект бабочки диэн туох суолталааҕый? Эффект бабочки. Чэрэ, эппиэттэрбит маннык диэн. Өлүү кэнниттэн олох баар диэн өйдөбүллээх эбит. Эффект бабочки диэн. Иккиһинэн, кыра даҕаны дьайыы инникигэ содуллаах диэн. Үһүс хоруй Кырыһыабайа суох киһи кэрэ буолуута уонна төрдүс хоруйбут кутталлаахха тардыһыы диэн. Дьэ санаатыр эффект бабочки диэн термини туохха тутталларый? Так. Эффект бабочки. Бу эппиэттэртэн эһиэхэ ханныгы сөп түбэһэрий? Психологтар ин туттуохтарын сөп. Дere. Өлүү кэнниттэн олох бар диэн эффект бабочки булун сөп туһуот. Эбэтэр кыра даҕаны дьайыы инникигэ содуллаах диэн. Эбэтэр кырыһыабайа суох киһи кэрэ буолуутун баҕар эффект бабочки дииллэрэ буолуо. Ону буолбатах этэ, һэ? Эбэтэр кутталлаахха тардыһыы. Эн туох бабочки. Мен хайдах эрэ Эн бастаан эбэҕиттэн ыйыт. Эбэн тугун. Эн билин эттэххинэ эбэҥ букку эйиннэн буккуллан хаалыа. Кини туохха тохтуур бастаангыта? От эти энет алмаста. Толкуйду хатылару. Маннык киинэ баар этэ. Маннык киинэ баар этэ. Көрбүтүн аахпытым. Ол кинини көрбүтүм мору турут көрбүтүм. Очотон куйдара ийэтэ ордук кейдер ол көрү боллахан. Ото мен примерно тугум бар, ото эн хам туох тиһаныгыны? Ото мен толкуйду хатам нерар көйн туохта техник Эффект бабочки. Эффект бабочки. Дьэрэ. Те В вариант точно ботах тиһаныбын мин. Кырыһыабайа суох киһи кэрэ буолуута диэн оннук ботах тиһаныбын. Сөп. Хака туоҕар буоллаҕына өйдөбүлүгэр Өлүү кэнниттэн олох баар киһи олоҕо өлөн хаалбат, дууһата хаалар диэн баар. Сөп. Ол онно ол эффект бабочки хөп оннук барсар да лыах онно майгынныыр да. Эффект бабочки. Бабочка ол Сөптөрө. Сөпчө эһиги эппиэккит эбитэр көмө ылаҕыт дуо? Тэбин өлүүкэттэн олох бар диэммин толкуйдуум. Дьиһэнигин да? Мин буллааны кыра даҕаны дьай инникигэ содуллаах диһэним. Инник тиһаныбын. Сөп, очтугар ханна. Өлүү кэнниттэн олох бар диэни хайдах эрэ инникке туттааччылар оһох. Эффект бабочки диэҥҥэ. Киһи дууһата хаалан диэн били хатуоҕар баар ити. Оттон өлүү кэнниттэн олох баара диэҥҥэ итэҕэйэбит, ол баар. Ол баран ону эффект бабочки диэн атыыллар да. Ох, дьаһаныбын мин. Ото кырыһыбай хуох бол диэн атын дьаһаныбын кутталлаах катардыһыы, кутталлаах катардыһыы, эффект бабочки. Дьэ мин кыра даҕаны дьайыы инникигэ содуллаах дьаһаныбын. Сөп. Оччотугар эппиэти ылабыт. Ылыахха. Да? Чэ ылыахха. Бар хим медаль бар. Метел бар. Химби хайда түгэҥэ метеллэх бар. Метеллэх барабыт. Ол глаһамай туоҕа ол бар. Метеллэх ол барбыттар үһү диэн булуга. Наһан ритчил. Да. Сөп. Чөчөтүгэр Ирина Ильична. Ирина эппетинен болду. Секкер, сиэҥҥэр себелэһэҕин. Чэ биһи эппиэтин ылыбыт доҕоттор, баһалыста. Эффект бабочки диэн туох суолталааҕый? Кинилэр ханыыларынан кыра даҕаны дьайыы инникигэ содуллаах диэн. Чэпчэрэ, септээх эппиэти сыыһа көрдөрүҥ. Чэ. Аны чисто логиканан такуйдаатаха. Чуть-чат эффект бабочки була хыстыгыт. Ону була хыстыгыт. Хыстыгыт эбит ола бүтәҕит. Ну бүтәт. Сөп дьонон өйдөөн кэбиһин күндү көрөөччүлэрбит эффект бабочка диэни дьэ маннык психологтар бу маннык түгэҥҥэ тутталлар эбит. Сөп дьэрэ салгыы реклама да? Сөп дьэрэ салгыы реклама тохтобул күндү көрөөччүлэрбит биһигини бииргэ буолуҥ. Аан дойду кэрэ аҥардарын күрүнэн, күн күбэй ийэлэрбит, эбэлэрбит, кэлэр кэскили түстүүр кыргыттарбыт. Бу күн ураты иэйии, истиҥ сыһыан, таптал, махтал уонна билинии күнэ. Кулун тутар ахсыс күнүгэр бырааһынньыктааҕы ийэҕэ махтал биэриини киэһэ 7 чаас 30 мүнүүтэҕэ көрүҥ. Мин күндү таптыыр Пока цена подъемна и легка, купи квартиру от ДСК. Успей купить по стартовой цене в строящемся жилом доме по улице Полины Осипенко. АО ДСК 33 13 28. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8 924 634 44 14. Кулун тутар ахсыс күнүгэр, киэһэ 5 уонна 8 чаастан, Сэргэлээх уоттара культура киинигэр иккис төгүлүн ыытыллар ырыа кытыла ааспыт кэм бастыҥ ырыаларын түмэр улахан ырыа түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Ырыа кытыла. Весна начинается с магазина «Она». Новая коллекция. Изысканный, элегантный, непринужденный стиль. Торговый центр «Рио». Третий этаж. Күн бүгүн үөрэн көтөн тураммын аан дойду дьахталлар күннэринэн биһиги эбэлэрбитин, ийэлэрбитин, тапталлаах кэргэннэрбитин, сиэнчээн кыргыттарбытын ити бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оҕо дыбарыаһа кулун тутар ахсыс күнэ истии дубайаным ырыатын бырайыак киһи аймах кэрэ аҥардарын күнүгэр анаан байаанынан ырыа алыптаах киэһэтигэр ыҥырар. Истии дуу байааным ырыатын. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги өркүнөй оонньуубутун салгыы барабыт. Оттон ол эми сэрэйэбин, сүрэҕим сэрэйэр, эһиги де экран анараа өттүгэр олороҥҥут тиэттэн олох блокноттаах, хоруналары булуктаах этин тоҕо өркөн өй оонньууга олус үчүгэй ыйытыылары биһиги толкуйдуубут. Сэр дьонуттан салгыы биһиги үрүҥ көмүс иккис итигэ киирэбит. Ирина Файрушина уонна кини эбэтэ Ирина Ильинична Михайлова олороллор. Сөбдерэ иккис итиит маннык. Минигэ төс өбүлүгүтүй? Мин наа обатах. Да? Миннигэһи да. Миннигэһи. Хөбүлүүгүн. Хөбүлүүгүн. Бизе диэни амсайбыккыт да? Туохтан дей? Бизе. Бизе. Амсайын була. Эмин амсайбата. Бизе. Эти маған өңнөөхтü бизе деді. Маған өңнөөх маннык. Хөбүлээбэт. Сөбдө хөбүлээбэтаҕын дону. Оннук быһылаах хайдар нук диэн аатын. Сөбүлээбэтэх курдук көрдүк. Сөбдө бизе диэн пирожный туох диэн тылбаастанарый? Туох диэн тылбаастанарый бизе диэн. Бизе. Тере Кимир атын улбыта. Эппиэттере маныктар былыт, Уураһыы. Хаар. Сымыыт. Бизе дем били маннык бэйэти бэйэт үрдүтүгэр уонна ортотугар туохтаах. Маҕан өҥнөөх. Маҕан өҥнөөх. Маҕан өҥнөөх. Былыт былыккын майгынныыр. Зефирге маарынныыр. Уураһы баас киирбэтэ буолуо. А, уураһы буолбата буола диэн. Өҥүнэн этиллэрэ буолар. Былыт курдук диэн да? Ото маҕан өҥнөөх бата. Хаар маҕан өҥнөөх диэн. Сымыыт эмиэ маҕан ыты иһэ. Хоро иһэ араҕас таах. Ата маҕан иһэ иһигэр маҕан эмэ бар. Оттон санатабын, бу үрүҥ көмүс ыйытыыга ол эбэтэр наһаа көрдөххө эрэ чэпчэки курдук ис-иһигэр баҕар туора атын ыарахаттардаах буолуон сөп. Оннук. Чэпчэ, онон дьэр толкуйдаан эрэ. Эбэтэр көмө туһаныаххытын сөп. Биэһэн биэһэн диэн баран умнубан наһаа үчүгэй көмө. Олох ыыспат. Онно биэһэн биэһэн. Ото тохта биэһэн да биэһэн гыннахпытына. Былыз онно хаар диэн хаалар. Беззе диэн опсенен туох тылай? Бар онно киириэххэ. Беззе. Таһалык. Хантан кэлбит тылый? Хайа омук тылай? Бизе. Французскайга майгынныр. Вот. Французскайда? Французтуу тыл. Тере А, олата тыл баха туох диэн буолла да? Ой. Көрүҥ безе диэн пирожнай, туох диэн тыл бастанарый? Минньигэс холобур уураһалларыгар минньигэс дииллэргэ барара буолду холобур. Минньигэстик уураата диэн холобур барыан сөп дии саныыбын. Аҥаардас өҥөнөн ылбакка хуолтаттан ылар буоллахха. Былыт диэн биир кэм уста сылдьар. Хаар буол өгөрө. Онон эһиги эппиэккит Пирожное холобур били минньигэс диэн буоллар буоллаҕа дии. Манна былыт минньигэс буолбатах, хаар минньигэс буолбатах. Сыбыыт минньигэс диэбэккин. Чэ уураһыы буолара буолуо диэн инни. Диэн атын да? Ой тохтара? Чэ эн туох дииг? Мен тохта. Токкуй доллар. Французскай туох үөрэппитим мин дьиҥэр. Moi, je m'appelle Irène. Ça va, ça va bien. Камаң сава, да? Сава биең. Морохторго минньигэс буолуо пирожное. Сеп дьонун эһиппиккит? Мин ураһы диибин. Чэ ураһы чон. Ураһы диэни. Сепче ураһы диэни ылыахха даҕаны. Ураһы, ураһы диэни ыллыбыт. Тоҕо ураһы диэн атын? Интуиция? Пирожное минньигэс дии. Минньигэс буоллаҕына былыт минньигэс диэн туохтаабаккын. Ол Хаары минньигэс диэбэккин. Хымыт оннук минньэһигэ минньигэскэ олус минньигэс буолбатах. Ураһы минньигэс да. Отон сиэмин ураан ыллахпына астынабын ахан. Сөп, да. Чэ, уопсайынан оттон чахчы Чэ, ону оттон аны туран доҕоттор. Бизиэбит сымыыттан оҥоһуллар ээ. Аха, сбивайдынан ди. Чэ, чэ, ону эһиги эппиэккитин ылбыппыт биһиги. Ымыт тегинде. Хо, эһиги уураһыы диэбиккит. Ону биһиги Номну ылбыттара. Ыллыбыт, эппиэккитин ыллыбыт ити. Чэ, сөптөөх эппиэти баһаалса көрдөрүҥ. Та-да! Чэ, сөп ту сыыһа Безе диэн тугуй? Олох наһаа чүккүнэбит бүгүн. Молодец, олох чахчы доҕоттор. Безе диэн бу француз тылыттан уураһыы диэн, поцелуй диэн. Оттон чахчы тапталлаахтыын уураһартан ордук минньигэс туох баар буолуой диэн. Дьэ, Ирина Ильинична молодец. Сөп дьэ доҕоттор. Инна олох киһи таһыныан эрэ наада курдук. Чэрэ, үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Хэптаах киһини дьэ кэлбиппин билбитим. Эн туохтаргын биэриилэргин көрө-көрө киним эппиэти бартын билэр үһү. Ол иһин. Дьэ, дьэ. Дьэ, наһаа үчүгэй. Салгыы чэрэ үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Наһаа үөрбэппит, наһаа туохтаан хаалбаппыт. Самое трудное впереди. Аха, дьэ, толох. Ким биир олох кытаанахтык олоробут. То бар мэйиибитин барытын олох хомуйан олоробут, билиилэрбитин, көрүүлэрбитин барытын чэрэ. Отто бары быйыл бэккиген билэбит 2020 сыл дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 75 сыла. Мен аабар Ирина Ильинична олох эйиэхэ наһаа суолталаах күн булуохтаах диэхэнныыбын. Хэрии кэмигэр миэхэ кыраты билиһиннэр эрэ эн хастааххыный? Хэрии кэмигэр мин начальный класс көрүнэбин. Хэрии оҕотоҕун? Хэрии оҕотоҕун. Оны олох бэйэн Эппинэн хаалбынан миллэҕин. Оннук. Оннук. Сөп, онтон начальный класс көрүнэбин. Биһиги бу сэрии оҕолоро, сэрии кыттыылаахтарын, үлэ тыыл бэтэрээннэрин биһиги өссө төгүл олох түгэнэн туһанабыт, махтаныахпытын баҕарабыт. Олох уонна эһиэхэ олох чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Өссө мен хомолтолоохпун итиннэ. Биһигини ити сэрии кэминээҕи оҕолор туохтарыгар өлгуота көрүллүбэтэх 36 төрүөхтэри. Ону туох да өлгуота суох биһиги. 36 сыллаах. Ото хастаахтан көрүллүбүтүй? 35 сылтан. Биир сыл разницалаах. 36-лар хаалан хаалбыттар. Ол бастыы класс оҕототтон оҕо буола сырыттаҕын дии. Дьиҥэр оҕо буллаҕын. Ол начальнига сылдьан үлэлиир этибит, оҕо да буолларбыт. Ачы бар дии. Тугу үлэлиир этээти? Просто ынырык аһыыка этэ. Онон куулунан кууллаахпыт, онон мантыгар тутаахтаах маһынан. Онон аһыыка да аһыыка просто төбөҕө ыстаҥалыыр. Аһыыка хомуйар этибит биһиги. Ону ыйаан туталлар этэ. Ростынырга аһыыка маннык бырдаҥалаан олорор этэ. Дьэ, ити Онуттан ити хаата суд кэмигэр олох барыта аһыҥа эмиэ бэргээбит өччөтүө хэпкэтэллэр эбитти. Уонна ол өссө туох от кээһиитэҥин буолар оҕус сиэтэбит. Кырабытыттан үлэлиир олох. Дьоллоох оҕо саас диэни билбэккэ оттон хааллаҕа. Отон оннук. Оннук. Барыта үлэҕэ, барыта үлэ, үлэ ото дьол, үлэ дьол дииллэр. Үлэни эрдэттэн биллэхпит. Онон биһиги ити аҕа дойду сэриитигэр аналлаах ыйытыы баар. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр саха дьахталларыттан бастакы лүөччүк аатын ааттааҥ. Так, бэбэ ким эрэ диэн этий. Анна Павлова, Ирина Васильева, Вера Захарова, Федора Корнилова. Вера Захарова. Уверена, Вера Захарова. Мен эме. Вера Захарова. Ирина сөбүлэһэҕин эбэҕин? Сөбүлэһэн, мен эме Вера Захарова деймин. Оттон эбэҥ олох хараазы тунна тутан туту эттебатта. Дьэ онон биһиги аатылыаххайын. Сөбдьэ онон дьэ аҕа дойду сэриитин кэмигэр саха дьахталартан бастакы лүөччүк дьахтар ким этэй? Сөптөөх эппиэти баһаалыста көрдөрүҥ. Биир, икки, үс. Өлүөхмэттэн төрүттээх. Саамай эрдэ чахчы кэдьик Вера Захарова. Онон ити историяны эмиэ эдэр ыччаттар олох хайаан даҕаны умнумаҥ. Сөбдер салгыы. Салгыы аска сыһыаннаах ыйытыы. Васаби бииһин ууһа ханнык үүнээйи буоларый? Хаптыыһа, хрен, редька, сельдерей. Васаби хайдах туох Дьэ, инне дьэ Ирина Ильинична дьэ васаби диэн истибитиҥ дуу Буо истибэтэх да тылым. Истибэтэх да тылыҥ дии. Дьэ, сиэҥиттэн ыйытары билэрэ буолуо. Сиэниҥ билэр дуу уотту? Васаби диэниттэн сушины кытта бииргэ аҕалааччылар. Хайдах өҥнөөҕүй? Ити мин аһыы астарын олох дьиҥэр иккиэннэрин хиэбэппин сөп. Күөҕүн даҕаны, ити розовайын даҕаны. Васаби диэн это туох буола да? Розовая да? От күөҕэ да? О, розовая имбирь диэн. Ээ, имбирь диэн. От күөх отчоон. От күөх өҥнөөх. От күөх. Сиэн көрбөтөөн да чоҕуна? Ох, мин аһын олох. Онно бу амтаныттан быһаарыахпын сөп. Этэ да? Манна то эһиги дьэ көмөҕүтүн ылыаххытын сөп. Кырыан аһы амтаннаах. Сельдерей хайда амтаннаабыт ол. Сельдерей улахан амтана суох буолар. Хаттыыһын кытта редька амтаннанара билэбин. Хаттыаха да? Хаттыыһа иһин көрө да Ирина. Ото мен эми аһыы быһалаахпыттан хөбөппүн. Да, интересный баар. Ол тоҕо хиэбэккини аһыыны? Ото хөбүлээбэппин. Өлбөх баай аһыы упсан хөбүлээбэппин. Да. Үүт астарын эмиэ үүтү испэппин, арыын иһэбэппин, хөгей иһэбэппин. Саха дерендик. Очолоға хава ули маны қатыңыргын да? Просто ястыра хөвлүүн. Итинник эгин Тоңу хийгин tuttu. Тоңу хийхпин. Олонугар дия. Сөпче. Ол да болар васаби бутер түннү кайын. Дере. Васаби бихин уха жере ханатыр ханнык үнәй болари. Қаттыға, хрен, редька, сельдерей. Васабидан кайдан ада үстүк эбите ботту. От көгөңнөх. Амтана ахы. Ахы. Аха. Именно биле. Ахы нөхөблөр жондар хетчилер. Ахыбандар. Хрен амсайын көрбөтө сельдерей ахылар. Каттыгыга. Болуда. Айдары. Каттыгы болуду диханы. Инне. Точно билбеппин жайне. Ода каттыга кандай амтанак дедин? Ахы дедин. Катты порошок курдуна оңорогон. Горчица денисте бедаханды. Ада горчица денисте ахы битта. Ахы. Ахы. Хрен хайдах дедин? Ата иле ахы болду диханы хрен. Е көрбөтө. Каттыгы нер хөбләһи Хөблән хигин да? Хөблү. Атамда токтугун. Хакарды төһанеген onun тутагын. Чуба булар. Чөй бай болар. Бар. Көмел ыхытын сөп. Беханда беханалар бүтті. Беханда бехан болды. Беханда бехан же тугун бери беркеле кабыллайы. Бехан бехан ден көмөн алалар пахалста жере. Икки тере калды. Хайдан да хин үрүн көмүс колор отонан же көмөн ада. Жере васаби бихин уха пахалста икки сыйы пиете компьютер бит ылан барган кебис. О каттыга калды. Каттыга диян. Хрен. Каттыга калды мында хрен калды. Үйнәйтер, кайда үйнән таккар эбите болор. Ирине тога юрбәкин көмөлөстү бит ахан дибе я. Недовольный лор. Хрен хрен диян. Эбе каттыга диян. Каттыга кайда үйнән таккар эбите болор, өтө билбейм. Хатыр инде тугын калып битеп болар да, силдирейин калып битеп болар. Аха, жаным каякка хабеде. Да, да. Чепчирин, чере. Эге эппекки чере бахалыста реклама билим бар яппыт, олар энене эппеккин эден кебей. Реклама инене тәкәнде. Ола же бии көрәшләр бит реклама кемигер же Белоусов эппите булу кирәк яктыра хуга олин иннене лавын. Так. Ото катты хадеңге төһөрөлләхын. Гадре хрен орду хрен хайын охтобут. Чепчере бахалыста эппекки. Б. Б. Хрен. Ыллыбы доғдар. Че доғдар, септәға пете реклама тоқты бұл кәнне білек бит. Сәбе бітті, сүйе бітті. Тақта көрек. Бай, реклама тоқтаты бұл. Әтті сәбі. Мууху ыллатар мастердар Игорь Степанов, Алексей Андреев Канадаға тиен сақалары атырдан кәллилер. Бұға эфирге уханан көрдөрөктөрө. Повар Николай Атласов Сордонтон миннигес бүлүүдени кайдак астыакка сөбүн көрдөрөр. Тағылан харазы манды күндет тоже бұғабыны кира. Бу туһунан эр сана бериге кулун тутар 6 күнүгер киһэ 9 частан быһа эфирге көрүң. Имя Ильи Самуиловича тесно связано с нашей республикой. Он так и пишет в своих письмах. Север меня научил всему. Он дал мне характер, он дал мне тему своей жизни. Поэтому я думаю, что таких вообще ученых очень мало, которые так благодарны тому, что они изучают. Смотрите фильм «Исследование», основанный на ранее неопубликованных фотодокументах, зарисовках и дневниковых записях российского ученого с мировым именем. Дорогие наши якутяне, будем рады видеть вас в нашем цветочном магазине «Сибаки». У нас всегда свежие и качественные цветы. Мы находимся по адресу Лермонтова, 47. Пока цена подъемна и легка, купи квартиру от ДСК. Успей купить по стартовой цене в строящемся жилом доме по улице Полины Осипенко. АО ДСК 33 13 28. Кулун тутар тохсус күнүгэр Саха академическай театрыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова Алаас кыыһа 25 сыллаах айар үлэтин бэлиэтиир дьоро киэһэтигэр ыҥырар. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэ Ирина Файрушна уонна кини бэйэтэ Ирина Ильинична Михайлова ыалдьыт олороллор. Кинилэр билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс төрдүс ыйытыытыгар кэллилэр. Онон реклама барыппытар иннинэ кинилэр васаби бииһин ууһа диэҥҥэ кинилэр хрен диэбиттэрэ. Онон дьэ сөптөөх эппиэти баһаалыста Биһи эппиэти ылбыппыт, компьютербит баһаалыста көрдөр. Васаби бииһин ууһа, баһаалыста. Хрен диэтим этте. Да? Аха. Хрен. Хрен. Хрен кымытында? Өтө билбэтим, өтө хайаабыппыны. Дьэ, японский хрен диэн дииллэр эбит, васаби диэн. Хыстыгыт диэн реклама кэмигэр. Э, хадер ону кудук идэтин да? Оло хомунан олороҕун да Хомунан олорон тахсаар олорбутум медальбын да барабын. Да? Так, ото биһи эһиги эмоциятын эми наһаа көрөбүт үөрэбит ити. Эбде үчүгэй. Халгы барабыт. Халгы барабыт. Халгы барабыт. Ол гына өсө биир көмөҕөт хаалла. Эһиги биэһин биэһин диэн туһанныгын. Эбдере салгыы. Дьэ история хайдахына Елена? Олох мөлтөхпүн. Мин иминни киһанаатым. Чэ, маннык диэн ыйытыыбыт. Бу үрүҥ көмүс өйдөөн кэбиһин. Маны э сөп кэппиэтэдэххитинэ үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Кытаатыҥ. Алясканы ким атыылаабытай? Екатерина II, Николай I, Александр II, Петр III. Дьэ, хайа ыраахтааҕы Алясканы Америкаҕа атыылаабытай? Дьэрэ. Билэҕин да? Билбэппин. Толкуйдаатахха. Сэбдьэрэ. Туох эмит холобур туох даҕаны олох Чүөчэ буолла. Аты тоҕо дьахтар булу диэн ааты. Тоҕо биһиэхэ бүгүн дьахтар күнүгэр анаммыт дьахтар күнүгэр анаммыт биэрии диэн да. Чэрэ. Буолуон сөп, барыта буолуон сөп. Доҕоттор көмөлөрө баар. Мин көтөхпүн аһаа өйдөөх кыргыттар. Бартын биле олороллор дылахты. Айттар анны кырдык. Көмүлүөхпүтүн сөп курдук. Күһэтиэхтээҕэ. Дьэрэ. Алясканы ким атыылаабытай? Екатерина II, Николай I, Александр II, Петр III. Чэрэ, пожалуйста. Мен бириэмэ биэрдибит толкуйдуурга. Бүгүн өсө кыргыттар күннэрэ буолан эһиэхэ арида бириэ толкуйдуургута бириэмэ атын өсө биэрдилэр. Берачыгы тоқтарды. Ола бу бүтэһик кумах түстэ да бүттэ эппиттэр. Аа, өсө кумахтаахпыт те. Ама көрбөккө олорор бар. Бар, бар, бар. Это багар Кыңал да хачы билем тенигим Тенигина тиһэккэ. Оты билем барам. Так. Тахандара Екатеринаға ордук хайыбын мен. Екатерина Дианыбын. Дианыбын мен. Отен? Я не знаю. Интуицияң тоқта деп атта. Отен тоқтян деген. Дьэ билбэтим, мин туох эбитэ буолла. Мантыга тело. Оло билэр да буоллаҕына билбэтэх курдук. Көрөн баран, тас харахтаах көрөн баран дии. Бар бар да буолла хоох диэхпин сөп, хоох да буолла бар диэхпин сөп. Сеп онон дьэрэ. Чэ бу олох көрө бүтэһик кумах түстүн чэ. Бу түстэ. Екатерина диэтим да? Түстэ. Бүттэ. Чэ болду. Чэрэ. Екатерина. Эһэ пиэтик эчона? Екатерина. Екатерина вторая. Эппиэти ылабыт. Сәбдерэ Екатерина вторая диэн эппиэти ыллыбыт. Билин көрөбүт. Сеп, онтон тохтоон эрэ. Оттон бу ыраахтааҕылар көрүҥ эрэ сэрэ. Сепче, септе бити баҕалса көрдөрүҥ. Сеула. Дьэрэ. Э, Алясканы ким атыылаабыта? Екатерина вторая диэтилэр. Александр второй. Александр II 1867 сыллаахха ыам ыйын үһүс күнүгэр бу Александр II Алясканы атыылыыр туһунан дуогабары баттаабыт. Ото дьиҥэр эн Екатерина диирин эмиэ оруннаах курдук тоҕо диэтэргэр норуокка тоҕо эрэ бары Екатерина II атыылаабыта. Наһаа элбэх былаачыйаларыгар иэскэ киирэн иҥин арааһынайдаан кэпсииллэр. Ол гынан баран Александр II атыылаабыт. Сөп. Мантан инньэ билиэхпит. Онон дьэ биллигит, онон дьэ эһиэхэ хомойуох иһин кыранан олох үрүҥ көмүс ылбатым. Онон дьэ ини ийэн туран дьэ бронза металли аныыскы доҕоттор. Дьэ үчүгэйди билимнэн кэлиэххитин сөп эбитэ. Ди. Оны олох эбэҕин олох билэх эбэҕин хааһахха уга сылдьан сүбэлэтэ сырыт диэн сөпкө этэллэр. Онон дьэ миэгэ оо Ирина Ильинична барҕа махтал. Наһаа үчүгэй. Өссө төгүл бырааһынньыгынан, оны мэлдьи маннык олох үөрэ-көтө сырыт, сиэннэргэр олох сүбэ-ама буола сырыт. Сэргэ эһигини ытыс дохсун тыаһынан биһиги атаарабыт. Бардыбыт. Окте, окте кыра кыыһы. Кинигени аҕый. Сэргэрэ. Бэлэх онон баабы. Аха баһаалыста эһигини мин атаарабыт. Онтон Онтон дьэ билигин үһүс дьоммут киирэллэр. Онуттан биһиги үөрэ-көтө үһүс дьоммут баһаалса киирэ туруҥ эрэ. Билигин биһиги үһүс хамаандабытын сөп, эрэ, баһаалыста. Оппа, эрэ. Сөп. Киирин, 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 олорун, олорунан кэбиһин түргэнник. Олорун. Сөп эрэ, күндү, күндү, күндү көрө сөбү биһиэхэ иккис үһүс кыттааччыларбыт кэллилэр. Бары өркөн өйү көрөҕүт. Кытаатый. Сэрэ. Кэрэчээн кыргытабыт ытыс дохсун тыынан биһиги сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиэ хайын доҕоттор. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Кыргыттар сибэккиттэн үөрэллэр диэн кырдьык да. Кыргыттарга сибэккини туттарылар да олох кыргыттар туох да атын наадата суох. Сибэккигэ үөрэллэр дииллэр. Кырдьык да ол. Оннук эбит. Ону мен итэҕэйдим. Онуттан биһиги Кыттааччылар ити кэлэн бардылар. Наһаа үчүгэй оонньоотулар дии. Наһаа үчүгэй балейдааты бутаҕай олох. Олох көр олордубут До конца. До конца Александр второй дии дии манна олох таххан ыла этэ астым. Да, олох дии. Ону тохтоттулар дии. Сэрдэрэ биһиэхэ кимнээх оонньуу кэллилэр диэн бары билиэхтэн баҕаран олороҕут. Онон баһаалса диэри билиһиннэрэ охсуоххайын. Василена Шарина, Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан народнай театр артыыһа, хомусчут, уонна кини күн күбэйиэтэ Марфа Шарина кэлэн олорор. Наһаа үчүгэй. Бүгүн биһиэхэ бу кэрэ аҥардар күннэрэ булан ким эбэтинээн, ким ийэтинээн кэлэн олороллоро наһаа үчүгэй. Онон дьэ бүгүн Шарина дьиэ кэргэн дьэ өркөн өй оонньууга билиигитин тургутан көрүөхтэрэ. Сөптөрө. Онон баһаалыста бириэмэбит даҕаны кыра хаалла быһыылаах. Онуттан боруонса металл ыйытыыларын биэрэн барыым. Быраабылатын барытын билэҕин батта дии. Аха. Сөп. Бинары ону манан эргитимээр дии. Аха, сөп. Наһаа хайа, мин олох көрөбүн ээ өркөнөйү. Аха. Сөбүлээн көрөбүн. Аха, ону хайыыбыны мин букуйан букуйан кэбиһэбин. Букуйан букуйан кэбиһэҕин. Хаалан хаалан кэбиһэбин. Хаалан кэбиһэҕин олох. Аа. Бу бу үчүгэй бу эппиэти эппиэттээбиттэн тоҕо ньыгыннын, тоҕо итини таллын? Да? Тоҕо ньыггаһыннын дии. Дьэ бүттүбүт, дьэ прощай онтон. Да? Сөп. Дьэ оттон ону билэр буоллаххына эн онно олу бэриниэ уохтааххын. Хөп да. Олох эппиэккэр эрэллээх буоллаххына. Чэрэ барда. Ой, чэрэ. Бом тыаһаата да уохтуо. Да. Е. Шехерезада Хас түүн остуоруйа кэпсээбитэй? Эппиэттэриҥ экраҥҥа көрүҥ. 11 күн, 100, 1000, 1001. Мен бар 11 күн индия Оттон кырайден история ағар этибитти. Тысяча и одна ночь. Тысяча и одна ночь. Тыһынча биир диэни ылаҕыт. Сәбдьанон Шахерезада хас түүн остуоруйа кэпсээбитэй. Онно биһиэхэ ыалдьыттарбыт 1001 диэтилэр. Баһаалыста сөптөөх эппиэти этиҥ эрэ, көрдөрүҥ. Бэрэ иитим эрэ бүгүн тоҕо доҕоттор уһуох кэллигити? Бида. Билин ямына. Вот виновата я я. Да? Мин сыыһа, мин ой, алҕас. Мин сыыспыппын. Хайда эрэ таһаҥа оттон төрөөн ийэ буолбуппун хайдах тугуйда хайда эрэ буолбуппун дьэ короче ону ула эспиппин хасын кэлиэхтээхпин дии санаабыппын онтон бүгүн эбит Мин болаана ас буһара турар ужиммыт. Онон боллаана дьэ доҕоттор ол ол курдук оттон эһиги доҕоттор оһох кэлэн хаалбыккыт аныскыга хайаан да доҕоттордоох кэлиэххит диэн мин эһигиниттэн бүгүн биир ыйытыынан Шахразаданан оонньуубун тохтотобун. Аныгыскы бээтинсэҕэ доҕоттордоох кэлэҕит. Олоҕо хайаан да кэлэҕит. Бастакынан киирэҕит. Да. Э, да. Аха. Тоҕо уох диэтин оонньуу кэлэр буолан дьэ хайдах хаалла кэлиэххиний. Атын бүгүн сибэкки ыла кэлбит. Да, сибэккигин ыллын, аны дьэ, аны билигин дьэ. Дьэ, иэстээххин дьэ да. Өйгүнэн дьэ, ала иэсти киирдиҥ, онон хайаан даҕаны кэлэҕин. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ бүтэһик кыттааччыларбыт Василена уонна Марфа Шариналар ийэлээх кыыс кытта кэллилэр. Биир ыйытыыны эппиэттээтилэр. Онон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини өссө төгүл кэрэ аҥардары эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр сандал сааскы бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Мэлдьи маннык кэрэ буолун, мэлдьи маннык биһигини куруук үөрдэ сылдьар буолуҥ, эһиги баар буолаҥҥыт биһиги олохпут тупсар, киэркэйэр. Ото биллэн турар, кэрэни сэргэ өссө өйгүт баара эмиэ хайаан да наада. Онон өркөн өй оонньууга аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Бырааһынньыгынан! Бырааһынньыгынан!